Nakon 10 podcasta poetske duodrame, valjda je red da vas počastimo sa jednom poetskom muzičkom sessionom. Večeras sa nama dva divna moja prijatelja, Slaven Bajić na violini i Stefan Tešanović na gitari. A vi imate čast da premijerno vidite novi kabare Nebojša Kuruzović and Elektro Tesla. I pripazite, ako vam se svidi, veoma je lako da može da nas vidite i u vašem gradu. Malo nas dijelite, ali više uživajte u narednih 45 minuta. Sve u meni je istina i sve u meni je laž. Potpisat ću svaku smrtnu kaznu svoju, neka mi osviraju posmrtni marš. I nek me se djeca plaše i nek me se odrasli boje, ali nek sam proklet i ostavljen ako se ikada odreknem i jedne pjesme svoje. Niko drugi spasio me nije bio čuvar mog morala u dugim čutanjima s preljepim ženama na krovovima omiljenih mikafana, u čudnim razgovorima sa lascidnim doktoricama, u preskupim kineskim bolnicama, u pogledu punim mojih želja i slučajnim dodirima u prolazu polunagih žena. Zato, Milice, nemoj zbog ovih mojih pjesama da se duriš. Ti si za mene uvijek bila Kina, a sve ostalo su samo periferije. Samo periferije. Voilà.
Ovu pjesmu sam napisao prolazeći kroz jedan grad, a idući na more. Čim sam stigao, šta ću zonu sa majku da joj kaže da sam stigao i rekao je pjesmu. A majka ko majka se rasplakala. A u drugom dijelu ove pjesme dešavanje je na jednom seminaru na kome je bilo nas 30 učesnika, a 31 je plakalo, jer je na kraju plakao i konobar koji je čuo naše priče. Posvećujem svim gradovima, svim ljudima na bilo kojoj strani koji su nekoga izgubili sa nadom da se takve ružne stvari više neće dešavati i da ćemo imati mnogo ljepšu i bolju budućnost. Knin. Oči su čutala, srce je plakalo. Najteža molitva ka nebu se vinu. Ne, ja neću ići više tamo. Bio sam danas u Kninu. I gorilo je ono što nije tada. Sa lastavicom na cesti moje nade nekako lagano ginu. Samo mi nikad niko nije rekao: Bože, kako su lijepa jutra u Kninu. I ne krivim nikog, nek oprosti Bog i nama i njima. Samo još jednom vinograd da rodi, moje misli bi tada počivale u miru. Možda mi i sin onda jednom kaže: Oče, bio sam danas u Kninu. A onda nakon nekoliko godina sam dobio od Boga dar. Neki seminar o pomirenju na planini u grupi Marija. Napišite nešto iz vaše prošlosti što je ostavilo na vas dubok trag. Come on, yeah, let's play, igramo se na... da, napišite na papirima godinu kad se to desilo, naravno, just play, yeah. Kako ti je divan taj prsten. Namjerno je dotakoh ruku dok sam joj predavao od papira dar. A onaj šašavi Brito svih izabra baš nas. Da vidimo šta piše. Kada je otvorio papire, predano vam se srušio čitav svijet. Na Marinom je pisalo 91, a na mome 1995. Samo 2 riječi su odale bit. Na našim papirima je pisalo isto. Pao Knin. Oh, it's so wonderful, I can't believe it. Yeah, explain. How you feel that? How you feel now? Come on, yeah, explain your emotion, explain. Bio je naporan taj glupavi Brit. Ali, valjda je na ovim seminarima takav red. Osjetih Marin prsten u mojoj ruci, drhte u njenom glasu. Nebojša, molim te. Don't explain. Don't explain. Dobro ste, momci. Nema šta.
Jedan duhovnik je rekao da je pakao u stvari apsolutna usamljenost. Ja napisao jednu pjesmu, onda mi je bilo žao da ne napravimo neku muziku koja bi bila kontra tome. I momci napraviše neku rusku melodiju. Kažu, tu ima neke širine. Kako to zvuči, poslušaj sad. Davaj lepotane, ajde lepi. Kišom ti šaljem misao, što godinama je čuvam u oblacima svojim. Evo sam ti još jednu napisao, pa šalje mi kapljicama do očiju tvojih. Ne gledaj gore, pa nisam ti je ja s obraza zbrisao, već tvoja ruka što tuđe se boji. Uzalud ti usne mole za smisao, jer šapućeš tiho, ja sam sama. Ti ne postojiš, a ti ne postojiš. Ajde. Rasija. Davaj. Davaj. Спасибо. Što se desi u kući, ostaje u kući. Nije strašno čak ni kad se kuća sruši. Napravit će se nova. Ovo je pjesma o trenucima kad mislite da mrak nikad neće proći. A u stvari, tek tad dođe najljepše i najsunčanije jutro. Soba za praštanje. I praštajte jednim drugima, jer ljubav na kraju uvijek najljepše sija.
smo nekada živjeli. Već dugo je prazna, a nekad smo u njoj baš lijepo sjedili. Postoji šoljica za strast koju smo nekada tako često ispijali. Kad malo bolje razmislim, čak i u njoj nismo dugo uživali. Postoji slika za goste u koju smo sreću okvirili. Eto je, tik pored stola, na kome samo ćutanje postoji. I srušit će se kuća ova, a ja za njom neću žaliti. Neke oloje dođu, da bi prave ljubavi vaskrsli. S ljubavlju, Nebojša Kuruzovićeva dva divna momka, Stefan Tešanović i Slaven Bajić. Svako dobro.